Budhuwân polè. Kè Usman, langghâr Al-Ikhlas, Kè Asadaan polè, bilâ pènter polè sè budhu kècènto'an, ècabut polè, èberri' sè atoronan polè, dibudina Kè Sarbini korang dârâ. Maca korangnga dârâ, jhâ' pèra' kritikan moros. Majâr ta' majâr, para rabu. Dhâddhi kaulâ bi' ajunan, berapa yang akan kita berikan kepada guru? Guru nèka tugas sabellunna. Mapènterra potra-pottrana ajunan, para rabu. Sè maonènga ka Al-Qur'an jhâ' malarat. Tugas saguru ngajhi, kaulâ mengibaratkan persis padâ bân salèndr. Dhâddhi napa salèndr? Allah, salèndr molja. Lorong sè ghâ'-ghârâghâ' èpalèngè bân salèndr. Èpanyaman bân salèndr, sopajâ abâ' bilâ ajhâlân ta' tatandhung nyaman, para rabu. Kèng, salèndr bilâ marè malèngè lorong, èparkir pèngghir jhâlân. Kaojhânan, kapanasan, kaangènan, kabbhunan, tadâ' pèkkèrè. Persis nasibbhâ ghuru ngajhi. Pottrana èpapènter maca Al-Qur'an, èpamapan maca Al-Qur'an, para rabu. Bilâ pènter maca Al-Qur'an, ècabut sè nyama santrè, èpamondhuk ka pondhuk sè lebbi tèngghi. Ka'dinto bilâ alèm palèman pottrana bân bapa'na ta' enga' ka ghuru ngajhina. Bilâ ètanya'aghi, "Cong, rowa ghuruna ngajhina bâ'na, yâ?" "Bânnè, jârèya lambâ' bekkas tang ghuru." Allah. Ma' bâdâ bekkassa tang ghuru. Saporana, tadâ' carètana mantan ghuru, tadâ' carètana bekkas ghuru. Maka ghuru kadhâng pènter ana'na maca Al-Qur'an, èparkir. Ta' ècabisi, persis padâ bân salèndr, èparkir, kaojhânan, kapanasan, kaangènan, tadâ' pèkkèrè. Nasibbhâ ghuru tidak pernah dipikirkan bân ibarat rabu. Bân santrèna, mara kadhâng nèka moso, tapè sènga', kaulâ mator. Sanajjhân ajunan ka'dinto bâji' ka salèndr, èparkir èdhâng bâdângngaghi pèngghir lorong. Bâji' ka salèndr ajunan, caremmet parana ka salèndr, ontep parana ka salèndr, ajunan cè' bâji'na parana ka salèndr. Kaulâ matoro'a, sanajjhân bâji' ajunan ka salèndr, jhâ' ghuntor salèndr para rabu. Jhâ' ghuntor salèndr. Berarti mon ajunan aghuntor salèndr, berarti dhâddhiyâ orèng sè palang, para rabu. Dhâddhiyâ orèng sè naraka. Artèna, mon abâ' amoso ka kèyaè, amoso ka ghuru ngajhi, i'tirad, nentang kakosokanna, ta' pernah èkèr-pèkkèrè ghuru ngajhina. Jangan harap kaulâ bi' ajunan dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Tobhât jhâ' orèng tang-korang ka ghuru. Nyakè'è ghuru panèka para rabu malarat. Mon nyakè'è orèng seppo duwâ' ghi' bâdâ tobhâddhâ ca'èpon ulama. Tapè mon nyakè'è ghuru panèka sulit. Demi Allah, demi Allah, ghi. Kaulâ sompa, dhunnya akhèrat bhuto ka ghuru. Dhunnya akhèrat bhuto ka ghuru. Pagghun ca'èpon, orèng awam, pon maso' ka sowarghâ, posang sè èpènta'a napa? Akhèrra para rabu tampil ulama-ulama kita, guru-guru ngajhi kita dâteng, "Ya', mènta rèya, ya', bâ'na mènta rèya, ya', mènta rèya." Saèngghâna maso' abhâreng bân rombonganna para ulama, para rabu. Bahkan pagghun ca'èpon. Dâlem kètab èdhâbuwâghi, bilâ ampon orèng sè bânnya' ibâdâna èpamaso' bân Allah ka sowarghâna Allah, ca'èpon malaèkat, "Hè, orèng sè bânnya' ibâdâna, yu' bâ'na maso' kabbhi ka sowarghâ, wa tana'am bi ibadatik, bâ'na neng-sennengngan dengan ibadah yang telah engkau lakukan." Akhèrra maso' kabbhi ka sowarghâ. Samponna para ulama, para kèyaè, guru-guru ngajhi kita èpamaso' ka sowarghâ, diberhentikan di pintu surga bân malaèkat. "Hè, kèyaè, ambunina." Akhèrra berontak kabbhi para kèyaè, para guru-guru nèka. "Sapora, Kat. Sapora, malaèkat. Kaulâ maghi' èpaambu di pintu surga. Kaulâ terro maso'a ka sowarghâ abhâreng bân orèng-orèng sè bânnya' ibâdâna. Kaulâ maghi' èpaambu ka'dinto." Akhèrra adhâbu malaèkat, "Engko' tao ka bâ'na, kèyaè. Jhâ' bâ'na rèya terro maso'a ka sowarghâ, terro maso'a ka sowarghâ. Tapè sa'at satèya rèya bâ'na bân Allah èberri' idin berdiri di pintu surga. Yu', abâs santrèna sè palang. Yu', abâs santrèna sè calaka. Ayo, abâs tatangghâna bâ'na sè calaka, sè bâdâ è naraka, sè èghibâ ka sowarghâ. Panggil tong-sèttong," ca'èpon malaèkat para rabu. Akhèrra pagghun, Kè Syarbini ka'dinto akan berdiri di pintu surga, ngabâsi santrèna sè calaka. Bâdâ è paddhuna naraka rèng-cerrèngan. "Ta' langkong, Kè Sarbini, ajunan cè' nyaman dhibi' maso' ka sowarghâ. Ajunan, Kèyaè, tolong dhân kaulâ santrèna panjhennengngan. Dhân kaulâ manang, Kèyaè, ta' enga' ajunan lambâ' sè mabâdâ salameddhân Al-Qur'an ghâruwa. Kaulâ sè nyombhâng tèrobbhâ bân lampuna sè ngocèrna. Bâh, 1,5 juta, Kèyaè. Ra-mèra 15 lembâr, tolong dân kaulâ." Kè Sarbini enga', "Oh iyâ, bâ'na lambâ' sè nyombhâng lakar, sè nyombhâng lampu, bân nyombhâng terobhân, yo, maso' ka sowarghâ." Sèt, èghibâ bân Kè Sarbini, maso' ka sowarghâ. Nyongjung polè. È bun-paddunna naraka sebelahnya. Bâh, ta' langkong Kè Sarbini, ma' pèra' lampu sè èpèkkèrè panjhennengngan. Ma' pèra' terop sè èpèkkèrè. Essonna ghâruwa. Pasèra sè majâri, sè posèng nyaman ghâruwa essonna. Kaulâ sè majâri. 2 juta ka'dinto Kè Sarbini. Tolong kaulâ bâdâ è naraka palang. Oh iyâ, bâ'na lambâ' sè nyombhâng son. Ayo, èghibâ bân Kè Sarbini, maso' ka sowarghâ, ètèrèt. Bes. Uceng ngar sè katondhulan. Maso' ka sowarghâ bareng, areng-bhâreng bân para ghuru. Nyongjung enga' nang naraka. Bâh, ma' pèra' esson sè èpèkkèrè ajunan Kè Sarbini. Ma' pèra' terop bân lampu sè èpèkkèrè. Kèyaèna, ghâruwa. Sè dhâri Bengkal, Kyai Haji Sudarisman Hasan ghâruwa, sè molang sè ngèssè'è, pasèra sè nyaramani ghedheng, Kè, sè ngamplop, abdhina Kè Sarbini sè nyaramani, 5 juta, Kè. Ghellu, ghellu. Ta' dâpa' 5 juta, ta' anapa. Pola 10 juta para rabu. Bâdâ sè nangghungnga. Akhèrra Kè Sarbini enga', "Oh iyâ, bâ'na lambâ' sè asalaman nangghung kèyaèna 5 juta. Yo, ghibâ ka sowarghâ." Srèt! Maso' kabbhi ka sowarghâ, na'am. Dhu, kobâsa. Bâdâ è rè'-kerrè'na naraka. Ghânèka, pon, sè palèng cengkal, pon. Ta' langkong Kè Sarbini, dân kaulâ tolong, kaulâ tatangghâna panjhennengngan, kaulâ palèng santrina panjhennengngan, ana' kaulâ lambâ' èpangajhi, ajunan lambâ' mabâdâ peringatan Maulid, abdhina nyombhâng, tasyakkuran khatmil Qur'an, abdhina nyombhâng, mabâdâ peringatan Isra Mi'raj, abdhina nyombhâng, bahkan ajunan kèyaè abângon langghâr, abdhina tampil nèyadhâ lagu nyombhâng kèyaè. Kè Sarbini roppa ka sombhânganna, "Ellum, Cong. Bâ'na nyombhâng apa lambâ'na?" "Abdhina nyombhâng ngakan, Kèyaè." "Dhu, ternyata bâ'na sè maghundhâs kan è dhunnya, Cong." "Iyâ, la, Na', dina jâ kajâ, Na', na' ana' sakolè neng-enneng è naraka, dina, Na'." "Dina, Na', panyaman-nyaman è naraka, engko' ta' patè eddhek ka bâ'na, Na'." Rogi. Kaulâ bi' ajunan mon ta' semma' ka ghuru. Rogi kaulâ bi' ajunan mon ta' semma' ka ulama, karna kaulâ bi' ajunan kabbhi bhuto dâ' ka ulama dhunnya akhèrat para rabu. Kaulâ bi' ajunan ka'dinto ghân acabis ka ghuru. Ngabâs salèrana ghuru, ngabâs salèrana orèng alèm, ibâdâ èghânjhâr kan ajunan Allah. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "An-nadhru ila wajhil alim ibadatun." Ngabâs ka salèrana orèng alèm, ka'dinto ibâdâ èghânjhâr sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi polè adhâbu, "Man nadhara ila wajhi alimin nadhratan fakariha bihi, khalaqallahu tabaraka wa ta'ala min tilkan nadhrah wal farah malakan yastaghfirullaha li shahibihi ila yaumil qiyamah." Sapa orèng ngabâs salèrana orèng alèm, kalabân saabâsan, dengan saabâsan ghellâ' bhunga ka orèng alèm, bhunga ka ghuru, maka setiap dari pandangan kaulâ bi' ajunan bân Allah diciptakan malaèkat, sè tugassa malaèkat panèka mendoakan dâ' ka orèng-orèng sè bi' pandangan ka kèyaè, molaè bilâ para rabu, molaè sejak memandang sampè' pagi ka dina kiamat, kaulâ bi' ajunan malaèkat ka'dinto nyo'onnaghi sapora dâ' ka orèng sè bi' pandangan ka ulama. Perlu digarisbawahi, semakin banyak kita sowan ka ulama, semakin banyak kita asabis ka ghuru, semakin banyak malaikat yang kita miliki yang akan mendoakan bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Mangka ka'dinto, etika, tata krama abâ' mangajhi ana', pasra'aghi. Setelah ka'dinto ècabudhâ, amèttaghi polè, ta' langkong kèyaè ka'dinto ampon èpamèttaghi. Maka barokah èlmuna. Nèka cara sè pertama. Sè nomer duwâ' para rabu, pot-sapot ana'na sè ngajhi è langghâr ka'dinto. Tanya'aghi ka kèyaèna, "Kadhi napa kèyaè ana' abdhina? Bâdâ perkembangan kèyaè?" Sapot. Padâna kaulâ bi' ajunan namen padi è sabâ, marè ètamen, jhâ' pas torot, sapot, mè' èkakan bâlâng, mè' èkakan tèkos, èntarè, mè' bâdâ rebbhâna, dhâbu mon bâdâ rebbhâna. Pengumuman, Pa'-bapa', èladhini bân èladhina ta' kèra padâ. Ladhina, odi' ta' odi' tamennan ajâ'na, tolos konyèng polana. Sapot! Èntarè ka langghâr. Kadhi napa, Kèyaè, ana' abdhina? Tamba pènter napa tamba mellèr, Kèyaè? Lho, kadhâng, lho, ana' kita adâ' è langghâr, bâdâ è madrasah, bânnè sajân pènter, malah justru tamba mellèr. Mangkana kodhu dipantau, èkontrol, dikawal bân rèng seppona. Tanya'aghi. Kan bâdâ kejadian ka'dinto para rabu. Gara-gara bapa' neng mantau, ana'na ngeller ngajhi, sèttong bâkto kèyaèna sholat berjamaah bersama, amanggrib bersama. Teppa'na kèyaèna asojud, kèyaèna sè meller, anu, santrèna sè meller, onga' dâri sojuddhâ, andi' kèyaèna èseltè' dâri budi. Apa andi' kèyaè ghul-nonggul dâduwâ', yâ? Bo, èseltè' kalènger 5 jam ta' ngèdhing bârâng. Èsèrèm ngambi' lèma' ember. Dhâddhi panèka rasa tanggung jawab abâ' dâ' ka ana' sè ngajhi. Pengumuman, Pak. Sakalèyan ghi' pengumuman, sebenarnya makennal ana' ka Al-Qur'an, maonèng ana' ngajhi Al-Qur'an, nèka bânnè tugassa ghuru ngajhi, tugassa rèng seppo duwâ'. Hanya karena bâ'-abâ'na ta' mampu, èbâghi ka kèyaè, èpasra'aghi ka ghuru. Dhâddhi, kaulâ bi' ajunan ka'dinto para rabu, ngèrèng sambi pot-sapot tèngghu pottrana sè ngajhi, tanya'aghi ka kèyaè, dipantau para rabu, sopajâ ghi' ta' andi' na' poto-na' poto sè mapan. Ka'dinto cara sè nomer duwâ'. Sè nomer tello' para rabu, cara kita ka'dinto para rabu, cukupi kebutuhan ana' sè ngajhi è langghâr Al-Ikhlas ka'dinto. Ana' bhuto Al-Qur'an, mellèyaghi. Ana' mellè èajhâri, setelah ngajhi Al-Qur'an, èajhâri sholat, bâdâ kadhâng mellè kètab kènè', mellèyaghi. Nèka kawâjibhânna rèng seppo. Aèngnga sè bilângnga bhuto, listrik ka ngampong ngajhi, kodhu pennohi ghuruna. Nèka wajib ka orèng seppo taonè. È ka'dinto mon ngajhi majâr, ngajhi sobung. Oh, berarti satarètan bânnè bengkal, bân ta' majâr. Pas gratis ka'dinto. Mangkana, kaulâ bi' ajunan kodhu ka'dinto. Nèka kawâjibhânna rèng seppo. Anapa? Manabi rèng seppo tidak memberikan biaya sè pa-repana ana' nyarè èlmo Al-Qur'an, rèng seppo duwâ' sè dhusa. Dhusa. Anapa? Mon abâ' pas membiayai ana', diberi kecukupan ana', maka rèng towa ollè ghânjhârânna. È ka'dimma keteranganna? Dalam kitab Dalilul Falihin èkabâlâ, "Wa qad tafaddalallahu ta'ala bi kitabati misli sawabi sa'iril hasanat allati ya'maluhal auladu lil walid duna asamis sayyi'at." Allah Ta'ala parèng kamora'an-kamora'an kalabân nolèsè ghânjhârân-ghânjhârân, kabhâghusân-kabhâghusân, kabhusghân ghellâ' sè èlakonè na' potona, ètolèssaghi bân Allah lil walid ka rèng towa duwâ'na polè. Pangapora, ajunan pottrana ngajhi ka'dinto, ajunan bâdâ è tompo'na, ko'-roko'an ghârâ ta' ngajhi sakalè, maka kabhâghusân ana' sè ngajhi Al-Qur'an ètolèssaghi ka rèng seppo duwâ'na bârâ. Ana' bân bhisan binè ka'dinto èajhâri sholat tahajjud. Ya Allah, ana'na sepertiga malam jâgâ, kol 3 malem asholat tahajjud, karena bapak yang dia membiayai ana' asholat tahajjud tengnga malem. Allahu Akbar. Bapak bân ebuna atahanynyat duwâ'-duwâ'ân para rabu. Maka bapak bân ebu ollè ghânjhârânna tahajjud ka'dinto. Pokok setiap amal baik yang dilakukan bân na' potona rèng towa duwâ' sasakonè'a ta' èkorangè ghânjhârânna para rabu. Duna asamis sayyi'at, bhunten kalakowan dhusa, bhunten kalakowan jhubâ' sè èlakonè na' poto, rèng towa ta' mèlo dhusana, tapalang. Saompamana abâ' mangajhi ana', èpamondhuk ka pesantren. Ternyata ana' ta' atoro' parèntana Allah, nyelbet pas para rabu, ta' atoro' parèntana Kanjeng Nabi bân rèng towa duwâ', leppas kaulâ bi' ajunan. Ta' mèlo dhusana. Nèka cara sè nomer tello' para rabu, cukupi kebutuhan ana'. Pas sè nomer empa', du'aaghi na' potona kaulâ bi' ajunan. Pènta ka Allah, "Ya Allah, ana' abdhina, ya Allah, sè ngajhi ghi' sarbini sapolong èngghi, ya Allah. Mandhâr pènterra kabbhi, ya Allah." So'on ka Allah. Anapa? Du'ana rèng towa duwâ' mandhi. Sapora ka'dinto kèyaè, dhâddhi orèng bânnè kèyaè. Du'ana ta' mandhi, kèyaèpon sèra ta' mandhi. Ajunan mandhi du'ana, kèyaèpon Kanjeng Nabi Muhammad, "Du'aul walid li waladihi ka du'ai li ummati." Du'ana rèng towa ka ana'na, kèyaèpon Kanjeng Nabi, persis akadhi du'ana sèngko' dâ' ka tang ommat. Kadhi napa? Kanjeng Nabi mon adu'a para rabu, tadâ' hijab, tadâ' rèng alim, langsung ètarèma bân Allah. Sapanèka jhughân du'ana rèng towa, khusus ana'na, ka'dinto ètarèma langsung sareng ajunanèpon Allah. Maka sakal-nakalana rèng seppo duwâ', samosto-mostona rèng seppo duwâ', jhâ' sampè' adhingghâl du'a, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Minimal ba'da sholatil maktubah, samarèna sholat lèma bâkto sakalèyan. Ca'èpon ghuru dhân kaulâ, Mon rèng towa jârèya la adu'aaghi ana'na setiap hari, setiap malam, lèma kalè saarè samalem, maka bhâkal èrajhekkè'è na' poto, na' poto sè soleh, soleha, sè èlmona manfaat, dhâbuna ghuru dan ghuru. Maka kita mènta ka Allah. Jhâ' pèra' malolo mènta dhunnya, kadhâng abâ' mella' meddheng dhunnya, jhâgâ bârâ', bârâ' tèmor, bingsang dhâjâ lao' para rabu, sè èpèkkèr dhunnya, ta' pernah mènta kasolehan ana'. Nèka sè arep abâ' para rabu, kadhâng bâ'-abâ'ân marèna asolat, ya Allah, ta' kèra maca, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Cè' mana raddhâ. Napa sè èpènta? Dhunnya malolo. Marè assalamualaikum, adu'a, Allahumma Avanza wa Innova wa Fortuner wa Alphard, Al-Fatihah. Dhunnya malolo para rabu. Maka kita ka'dinto ngèrèng mènta kasolehan ana', karena ka'dinto yang akan mendoakan bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Sembari kita setelah ana' ka'dinto pon lastarè ngajhi ka'dinto, kaulâ matora mangkèn setelah lulus sakola SD, lulus dhâri langghâr ngajhi, mon mangkèn ana' kodhu diletakkan di pondok-pondok pesantren. Pengumuman, kaulâ ta' menjamin, Pak. Pottra-pottrèna dhân kaulâ sareng ajunan bhâkal dhâddhi na' poto sè mapan manakala berkeluyuran di luar pesantren. Duh, marè wis mangkèn. Zaman yang sudah tidak karu-karuan, zaman modern. Apa itu modern? Modern, ca'èpon bahasa Arab. Zaman yang sangat berbahaya. Nèka, bâdâ napa man HP nèka? Torè, kaulâ terro onènga tè-saktèyanna rèng seppo duwâ' mangkèn sè bisa maambu ana' ambu maèn HP. Malarat, mangkèn omor 2 taon, serret. Omor 3 taon, serret. Nyaman bit-jubitan, apènterran bân bapa'na bân ebuna. Bânnè kaulâ ta' marèngaghina ka ajunan, aparèng HP ka potona. Mongghu èyatorè, parèngè HP. Tapè dipantau, dikontrol, jhâ' pas lantor. Anapa? Karna HP nèka ghellem. Andi'na kaulâ èpanènggu Al-Qur'an 30 juz, kalowar Al-Qur'an. Èpanèngguwâ sabâdâna kètab, Pak. Bâdâ nè HP-na kaulâ macem kètab. Èpanèngguwâ dâno, bâdâ. Bâdâ dânona nèka. Kadhâng bâ'-abâ'ân ta' nèngghu dâno, èkèrèmè dâno bân kanca. Buh, korang ajhâr, dânona akang-bengkang nyana dâno. Dhâddhi tè-ngatè, zaman mangkèn, manabi ana' bâdâ è pondhuk aman terkendali. Anapa? Karena di pondok tak boleh memegang HP. Molja potona. من عاشر الأشراف صار مشرفا، ومعاشر الأنذال غير مشرف. Sapa orèng apolong bân orèng-orèng sè molja, sapa orèng apolong bân olama, andi' ana' sabâ' è pondhuk pesantren èpapolong bân kèyaè para rabu. Sara musyarrafa, hidupnya akan dimuliakan bân Allah. Mon andi' ana' bâdâ è pondhuk, pessa-pessa ana', palèng mabâna ana' èolok bhindhâr. Bhindhâr, palèng tèngghi ana' èolok ustad. Sèngghâna bilâ manggil orèng nyararat. Nyaman tat nyararat, jhâlân tat. Tè-ngatè tat, jhâlânna macet tat. Yâ, macet tat, tat nyararat, mon andi' ana' bâdâ è pondhuk. Tapè wa mu'asyirul indali ghairu musyarrafi. Sapa orèng sè apolong bân orèng-orèng sè morahan, sapa orèng apolong bân orèng-orèng sè rendahan, hidupnya tidak akan pernah dimuliakan bân Allah. Ama taral jildal haqira mubajjala bil lathmi lamma sara jildal mushafi. Napa ta' ngolatè sampèyan? Napa tidak melihat sampèyan dâ' ka kolè' sè hina, kolè' sè rendah, kolè' sè mellas, kolè'na embi', kolè'na sapè sè mellas para rabu? Mubajjala panèka èmolja'aghi bân Allah. Bil lathmi kalabân èkeccup, kalabân èsèyom. Lamma sara jildal mushafi, samangsana kolè' ghellâ' teppa' mèlè kanca, akanca Al-Qur'an. Kolè'na embi' sè mellas, kolè'na embi' sè hina, dhâddhi molja para rabu, èsèyom setiap waktu para rabu, bilâ marè ngajhi, sadaqallahul azim. Èkeccup kolè', èsèyom kolè', ma' jâ molja ghâllu kolè'. Anapa? Teppa' mèlè kanca, akanca Al-Qur'an. Saporana para rabu, kolè' lopot mèlè kanca, akanca ghendhâng, molaè ghellâ' èper-tamper bân para penerbang. Man, ca'na pelles sè anyama kolè'. Ca'na kolè', "Ka', ambu, Ka', engko' cè' tapok malolo, Ka'." Ètapok, bagus. Pelles, lopot mèlè kanca. Kolè' akanca sandal, dhâddhi sandal kolè'. Akanca sepatu, dhâddhi sepatu kolè'. Selamanya akan diinjak-injak, para rabu. Kaulâ bi' ajunan andi' na' poto, tidak ubahnya seperti halnya andi' kapas. Orèng mon sè bânnya' kapassa, napa ca'èpon sè nyettora? Kapas mon èsettor ka pabrik songko' dhâddhi songko', tempat molja èsabâ' è attas. Kapas èsettor ka pabrik surban dhâddhi surban. Dâ' remma tugassa surban? Ka pangajiân surban, ka masjid surban, teng-ghânteng om-ro'om. Kaulâ ta' ngèdhing orèng pakondhâng mowa ngacarapong sambi asurban. Ko' mowa ngacarapong asurbanan, sètan. Molja tugassa surban. Anak kita mau dicetak seperti surban, è ka'dimma tempatta? Di pondok-pondok pesantren. Saporana para rabu. Orèng panèka orèng sè bânnya' kapassa lopot nyettor, kapassa pas èsettor ka pabrik Softex, mastè dhâddhi Softex. Kennengnganna kit nyelkit. Èko bertampuk. Coba lihat anak-anak yang tidak pernah mengenyam pendidikan pondok sama sekali. Coba, Wan, soro toju'. Cong, maju kadâ'. Nyorot enga' surut sakral-kral. Nyelkit è waktu. Kit nyelkit kennengnganna. Ana'. Mon bânnè santrè mental la padâna karopok, ècapo' angèn kèlmet, tapè mon santrè mental bâjâ, mental bessè. Kemarin, bilâ nèko, kaulâ bâdâ sèttong tamoy massra'aghi pottrana è sabâ compo' kaulâ. Ta' langkong, Kèyaè, ka'dinto nyo'on buru dhâggi' ajhâri ijab kabul pernikahan. Ana' abdhina binèya ka'dinto, Kèyaè. Oh, èngghi. Èajhâri bân kaulâ ètolès. Ka'dinto ana' abdhina ta' pernah mondhuk, Kèyaè. Ta' pernah nyeddhing bâttona langghâr sama sakalè. Cè' sara ka'dinto, Kèyaè. Oh, èngghi. Ètolès bân kaulâ, "Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bidzalik." Rèya, Cong, tarèma'ana ijab kabulla pernikahan. Èngghi, Kèyaè, èajhâri, bâri' compo'. Akhèrra para rabu, 2 bulân buru afal para rabu. Ma' tambi kellèng. Èngghi, Kèyaè, abdhina sara, Kèyaè. Anèka, Pak, mon bânnè santrè. Samponna ka'dinto, ca'èpon bapa'na ta' langkong, Kèyaè, di hari perkawinannya ajunan sè ngèrèng, Kèyaè, yang mengkawal ajunan, ajunan sè asambutana, sè bâdhi aparèng sambutan. Oh, èngghi, ngèrèng. Ajas maso' soghi' dulu, mangkèn nè. Pas soghi' dulu, karena ngèrèng apa ngantang. Tapè para rabu, coba ka tempat ijazah kaulâ, langsung loko sakalèyan para rabu. Ah, sè èrèng pangantanna ta' bisa dipertaruhkan. Èsabâ' bân kaulâ èghibâ tonton, èpatoju' è adâ'na Kè Palonyo bân kaulâ. Ah, Kè Pangolo. Bapa' Kè Palonyo bân. Nèka katoju' lapar padâ-padâ. Sabâ' katoju' bân kaulâ. Akhèrra, polana ngalontor nèng abâliyâ. Cong, ma' apellowan, Cong. Saporana, Kèyaè, abdhina ngètèk, Kèyaè. Bâh, jhâ' pangètèk, Cong, pangènthok, Cong. Bâh, napana ngènthok, Kèyaè? Iyâ, mon ngètèk kan ngetter. Mon ngènthok, iyâ, la ngetter, yâ. Pangènthok, Cong. Bâh, ta' bisa, Kèyaè. Ghânèka, Pak, mon bânnè santrè gemetar. Apellowan padâ-padâ. Ngerraè pellona. Apa yang terjadi? Setelah èkothok bân Kè Pangolo, èangkat, tegghu' tangan. "Ya akhi, ankahtuka wa zawwajtuka makhtubatakal mahsunah, titik-titik, binti titik-titik, allati wakkalani abuha fi tazwijiha laka bimahri adawati shalah." Èkothok bân Kè Pangolo, halan. Tarèngan pas ajâwâb, "Nawaitul ghusla li raf'il hadatsil akbari fardhan lillahi ta'ala." Oh, ca'na Kè Pangolo, bo, bo, bo. Ma' la mandhâr satèya, bo. Kaburu ghâllu, satèya qabiltu ghâllu, dhâggi' malem nawaitul ghusla. Kaulâ caremmet ngarep-ngarep para rabu arèya, orèng ta' sila lekka' maèntara mandi jâ' ka sè kaulâ. Ghânèka, Pak, mon bânnè santrè, bilâ èangkat ajâwâb qabiltu pas nawaitul ghusla, lantara mandi ghâ' adâ'. Dhâddhi ngèrèng, Potra-potrana kaulâ bi' ajunan para rabu. Mon terro dhâddhi ana' poto sè mapan, dhâddhi ana' poto yang bisa memberikan manfaat ka abâ'. Setelah lulus ngajhi è ka'dinto, pasrahkan. Setelah ka'dinto, amittaghi dâri ghundhek jhâ'-pèjhâ', pasra'aghi ka pondhuk laèn para rabu. Sukses potona. Nalèkana sukses potona, dhâddhi na' poto sè soleh molang para rabu, maka kaulâ bi' ajunan akan nanti memetik buahnya, hasilnya dâri ana' ka'dinto. Saporana, kaulâ bi' ajunan montoran dhi' na' poto, dhâbuna Imam Ghazali, na' poto sè mapan, tiga cara harus dilewati bersama. Ini suatu kewajiban dâ' ka abâ', carana abâ' mendidik ana'. Dhâbuna Imam Ghazali dalam kitab Ihya, ada tiga fase, ada tiga tahapan abâ' arabât ana'. Tung, fase yang pertama, tahapan yang pertama, mulai anak berumur 0, mulai dilahirkan sampai berumur 6 tahun, jadikan anak sebagai raja. Kadhi napa raja? Toro'aghi. Mènta pal-kapalan, èmellèyaghi. Tor-motoran, èmellèyaghi. Mènta rèn-jhârânan, èmellèyaghi. Kadhâng bapa'na lè'èrra ètarè'è rambu Jepang, "Pak, arangka' dhâddhi jhârân." Endâ', anapa? Memenuhi panggilan sang raja. Dia raja, toro'aghi. Makana pendidikan TK, PAUD, kan amaèn, bermain. Adâ' bânnya' guru-guru TK sè stres, kan. Dhâddhi mereka bermain. Pengumuman, banyak para ibu gagal merawat anak di usia 0 sampai 6 tahun. Bâdâ ana'na omor 4 taon nangès, omor 2 taon nangès, mènta mainan, èkobel bân bu'-na bukanna, ta' kèdhidhângan kabbhi barang. Èdheng-budheng dâina, dheng-dheng bâ'na, dheng-dheng bâ'na. Ya Allah, ternyata ini raja. Bâdâ sèttong orèng, ana'na ètekka, "Ya, Cong, omor 4 taon." "Ya, bâca." "Ya, apalagi." "Ya, apalagi." "Ya, bâca." Akhèrra ètekka-tekka ana'na lènglong. Bilâ dumeng sè sala ngomè masèra, rèng seppona. Anapa? Ana' ini bukan bâjâna ètekka. Silahkan bermain, toro'. Ada nanti di mana fase tahapan yang kedua, abâ' kodhu tekka ana'. Di mana? Ketika anak berumur 6 tahun sampai berumur 12 tahun, jadikan anak sebagai tawanan. Sebagai tahanan. Dâremma tahanan? Kodhu militer ka ana'. Cong, mangkat ngajhi. Mon ta' mangkat, bâli tes, ya. Cong, mondhuk. Mon ta' mondhuk, nongngep cèthak, ya. Oh, kodhu tekka, gebrak rèng towa. Mon rèng towa mendidik anak di usia 6 sampai 12 tahun, ta' militer ka ana', lè-kalèlèyan, insyaallah èkabibingngaghi bân corona. Kodhu tekka. Dhimèn kaulâ SD, ka'dinto para rabu, bân bapa' pon ètekka. Cong, dâri 6 sampai 12 nèka tekka. Yo, ngajhi ka Pondok Pesantren Miftahul Ulum Giring, Ki Istamam. Dâri Bengkal, sanapa kilo? 3 kilo, katanya. Padâ so. Karep ghuna polè, ngajhi polè tajwid. Ka Pamolokan, ajhulân polè. Sini ada sepeda polè, malarat. Cè' malarat sè sepeda. Ka'dinto para rabu, akhèrra terros ngajhi sèttong bâkto ojhân. Lècèn, kaulâ satarètan tello' bân tiga. Ini tuh, sè tello' sè ngajhi. Akhèrra, ayo, peppa', anu, sudah. Bâru masih ta' ngajhi, raja lesso lècèn. Yo, sapa sè acaca? Bâ'na, Lè'. Kaulâ jubir, Lè'. Palèng kècca' kaulâ, Lè'. Jubir. Juru bicara. Mator ka bapa', "Pak, mangkèn ta' osa ngajhi." Kaulâ aghâbây alasan, mangkèn osom maninja. Bânnya' para kèyaè bân orèng-orèng sè ngajhi sè èpatè'è mangkèn, Pak. Dâlem ajâwâb ka bapa'na dâlem. Si, engko' bânnè kaju, ta' nèng palitor, yo. Ta' mon kaju potè palitor bisa mèra. Engko' èllè sana' poto, co-koco ana'. Yo, mangkat. Mangkat, mon ta' mangkat, ya. Mon ta' malèndeng, bettessa yang orang. Hup, mangkat para. Ana' apa? Yang mengendalikan rèng towa, sè militer rèng towa, bânnè ana' yang mengendalikan rèng towa. Yo, mangkat, mangkat. Bâ'na jhâ' ko'-tako', mon ghun urusan ninja, engko' mènta bâgiyân terro rokè', dong. Ayo, mangkat. Mangkat, lesso. Lulus dâri sakola'an, marè ngajhi kaulâ èpamondhuk bân bapa' di Pondok Pesantren Al-Is'af kalabân ghuru-ghuru semua. Ollè satengnga bulân, kaulâ ta' pernah. Nangès kaulâ mator ka bapa', "Kaulâ ta' pernah, Pa'. Kaulâ ambu, kaulâ nangès sabbhân malem." "Arapa?" "Ta' pernah." "Duh, saporana, Pa', tanèyan laju paddhâng bâdâ è adâ'ân, Pa'." "Iyâ, è budi adâ' apa?" "Ta' paddhâng sè bâdâ è adâ'ân tanèyan." "Adâ', è budi adâ' apa pon kandhâng, dong?" Aduh. Kol, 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 kol. Coba, coba, Pa'. Ella, mondhuk. Minimal bâ'na 10 taon. Aduh, kok bisa 10 taon? Ollè 2 bulân mara roma pon ta' nèng paksa kaulâ. Ta' pernah. Maka nèka buru sè nangès. Amit, Pak, kaulâ, Pak. Ta' bisa paksa kaulâ, Pak. Nèka buru mata sè nangès. Amit kaulâ. Ambu, iyâ, mayu. Kala' somo'na, amit ka kèyaè. Pèra' kaulâ. Dâpa' ka ajunanna kèyaè mator, "Bapa'na kaulâ kèyaè, ana' abdhina pon ta' pernah èpondhuk tinggal, ta' osa lang-ngalangi kèyaè, ma' palèman kèyaè." Takerjhut, kèyaè. Aduh, ma' cè' longgarra ka potona sampèyan. Ma' cè' longgarra sampèyan ka potona. Aduh, soro cacaè ghâllu. Emang jâ-kajâ, dâ' remma sè maksodda sampèyan, dhâbuna kèyaè. Tinggal kèyaè, ana' abdhina pon èpondhuk nompa' ta' pernah ta' anapa kèyaè. Sareng abdhina dhâddhi rajâ pon kèyaè. Sareng abdhina èpadhâddhi rajâ, rajâ sarajâ-rajâna kèyaè. Èkèrèmè bherrâs, èkèrèmè ghu-ongghu, èkèrèmè kobâng kèyaè, èpasennengnga sareng abdhina kèyaè, èpanḍi'â èlmo sareng abdhina kèyaè. Mon ana' pon ta' pernah ngènè pondhuk, èpanyaman pèssè bâdâ, bherrâs bâdâ èpanḍi' èlmo. Mon ta' pernah tinggal ma' pampalèman kèyaè, ma' makanè rèsko binè'na bân lè'-alè'na, abdhina sè mondhugghâ ma' èkèrèm kèyaè. Huh, padâna sè tampar ghettong kalè. Abâ' ghi' na'-kana' soro alandu, ma' ta' lajina rajâna ghulâ. Ta' kèra matè sè molana ta' pernah. Jâ-kajâ, ta' pernah jâ-kajâ, Pak. Kaulâ mon palèman ka compo', tidak dengan alasan sakit. Mon bânnè liburan, ta' èsapa bân bapa'. Ta' èsapa. Rèng seppo binè' mator, ana'na dâteng, yâ. Kemma, jârèya, yâ, dâteng. Yâ, bânnè tang ana'. Ana' nangko' satèya mondhuk bâdâ è kalabâ'ân, satèya bânnè libur, jârèya ta' sakè', enjâ' bânnè tang ana', molè ka parlona. Akhèrra ollè sajjhâm kaulâ ta' pernah abâli molè ka pondhuk pararang. Mon pon ta' èsapa. Duh, ma' jahat, Pak, kan kok rèya sè kaulâ. Kaulâ ta' ngartè pada waktu itu, ghi. Apa engko' ma' ètekkan-tekkan? Ca'na sè kaulâ, èpadhâddhi apa engko'? Sampè' pèkkèran kaulâ ghi' ta' sadar waktu ghânèka. Molè abâli ka pondhuk. Abâli pararang. Èjhâlâni kaulâ. Sampè' kaulâ sekitar langkong 11 taon para rabu, pengabdian ka pesantren Parengguan, akhirnya kaulâ pas pamit ka bapa', "Pak, saporana, mon samangkèn kaulâ ta' pernah ampon." Bapa'na kaulâ mator, "Ma' bisa, Cong? Bâ'na 11 taon bâdâ diyâ la. Apa sè ta' pernah bâ'na? Mon è awal bâ'na wajar ta' pernah. Satèya bâ'na 11 taon, apa sè ta' pernah?" "Saporana, Pak, è kamarra kaulâ sella' sakanca moso ka pètto." Maksodda bâ'na? Kaulâ ngantèya sè sakamar moso kaduwâ, Pak. Wuh, abinè, yâ, bâ'na jârèya. Ca'èpon sè bapa'. Oh, mon ngantèya sè sakamar moso kaduwâ, abinè. Iyâ, iyâ, lamaran, Na'. Sebenarnya kawâjibhânna sèngko' makennal bâ'na ka Allah, makennal ka Nabi Muhammad, makennal ka Al-Qur'an, makennal ka hokom syariat aghâma Islam. Rèya kawâjibhânna bapa'na. Karna engko' ta' mampu, Na', bâ'na èbâghi ka kèyaè bân sèngko'. Beralih pada tugas sèngko' sè nomer tello', Na'. Mabinè'è bâ'na ketika bâ'na la dâpa' ka bâktona kabin. Ayo, kes-rèngkes bhârengnga, mella molèya abinèya, ayo, bârâ akhèrra, kaulâ èberri' ijin bân bapa'. Pada waktu itu tahun 2009 para rabu, kaulâ langsung tutup kitab, buka terop, sekaligus langsung buka rok para rabu. Alhamdulillah, setelah mondhuk sakamar osok kaduwâ, pernah ngantos samangkèn ta' enga' sè palèman. Inilah bukti perjuangan seorang bapak. Inilah bukti perjuangan seorang bapak. Dan kaulâ andai kata ta' èmamondhuk bân bapa', seandainya kaulâ ta' ètekkan-tekkan bân bapa', seandainya bapa' ta' militer ka kaulâ, kaulâ yakin pada saat mangkèn kaulâ ta' kèra bisa neggu' mik para rabu. Maka perjuangan yang dilakukan kaulâ, kaulâ mangkèn mondhuk pesantren, molang bân santrè, mangkèn kaulâ adakwah, otomatis rèng seppo duwâ' dhân kaulâ mèlo ghânjhârânna ka'dinto. Mangkana, jangan pernah kerdil mental. Kaulâ ghi' ajunan ana', pamondhuk, sabâ', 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 èpondhuk neng pesantren para rabu, na' potona mondhuk. Ini tahap yang kedua, kodhu militer ka ana'. Ayo, mangkat ngajhi. Mon ta' mangkat, ayo, dong, mangkat mondhuk. Mon ta' mangkat, nongol cètak kèra. Kodhu lekka. Lah, terakhir, fase yang ketiga. Tahapan yang ketiga, ketika anak berumur mulai 12 tahun ke atas sampai 18 tahun ke atas, jadikan anak sebagai mitra. Apa itu mitra? Sahabat, kakanca. Ayo dong, menurut kok jangan. Ayo dong, menurut kok anak din. Ayo dong, menurut bapak antara jalan. Kakanca. Saporana, Pak, nèka bukan bâjâna ètekkan polè, bukan bâjâna militer polè ka ana', bukan bâjâna èkerrasè polè ka ana'. Ana' rajâ polè. Sapora, Amir. Ajunan ka ana' sè omor 6 taon sampè' 12 taon, mon ètekkan, tako' ana'. Cong, mangkat mondhuk, mon ta' mangkat, ngèlèng cètak kèra. Sapora, Amir. Nalèkana ana' omor 18 taon di attas para rabu, Jangan coba-coba sampèyan mator ka ana'na, "Cong, mangkat." Mon ta' mangkat, ngèlèng cèthak. Mon ta' ngoca' ana'na, mayu manato karawan. Mon ta' bâdâ manca' tadâ' kabbhunna jhâ' ngoca' ollè. Ana' nèka rajâ, pon. Bânnè bâjâna ètekkan polè. Bâdâ è compo' nèka. Ana'na pon omor 23. Gara-gara urusan sepeda, masalah kecil dibuat kerajaan bareng. Maksudnya para raja-raja, bro. Dibuat kerajaan, tak kecil kerajaan Majapahit. Akhirnya ana'na masalah sepeda, ètampar bân bapa'na keras, centar. Ètampar ta' kellar sakè', akhirnya anak melakukan serangan balik, orang. Ketika anak melakukan serangan balik, sementara pertahanan ibu tidak kellar, bujur rèng seppona. Akhirnya bapa'na èberri' tendangan penalti, ngalto' 3 meter, orang. Makala ka ana', kala bâttu rèng seppo. Anapa? Rèng seppo tamba seppo, napsona tèngghi, ora'na karè saparapat. Ana' nyèng-kanyèngnga, èbâlâghi ongghu bân na'-bâtona. Lah, ini tahapan-tahapan, fase-fase di mana ka'dinto dhâbuna Hujjatul Islam, bânnè ca'na kaulâ, rèng wali sè mator, Imam Ghazali. Ketika kaulâ bi' ajunan mengikuti ka'dinto sè terro, maka insyaallah na'-potona kaulâ bi' ajunan bhâkal dhâddhi na'-poto sè mapan para rabu. Kaulâ bi' ajunan tadâ' laèn sè andallaghi, ngarebbhâ dhâri na'-poto. Torè, Pak. Mon tongghâlla kaulâ bi' ajunan, apa yang akan kita andalkan, torè? Ngandallagina solat, dhu mana? Bâ'-abâ'ân nakal, ibadah èandallagina, solat èandallagina, jhâ' sobbhuna bârâmpa. Bâdâ sè ta' ngangghuy sakadâ' sobbhu nèka. Bâjâ ètemmo wajah-wajah sè ato sobbhu, nèka, Pak. Èdhâi nèka atolès, offside nèka. Bânnya' sè offside nèka. Sè ngarèng amaèn kasti, tukar bebas. Bânnya' sè tukar bebas. Ngandallagina solat, nakal, Pak. Ngandallagina powasa, sakè' ta' bhunta kalapar. Jhâ' apowasa bân-abân lagghu bulân Ramadan, ajhâlân kon tandheng sapara tangghâna, dâmma ka' cè' malolo orang kok powasa lapar, caca malolona. Ta' bhunta kalapar. Èberri' powasa bân Allah, sabulân ghântèng itu pun di siang bolong, bulân Ramadan, tidak kalau malamnya, ollè abuka. Kadhâng èberri' sabulân bân Allah pèra' powasa, ngantang status manossa ta' jelas. Saparo dhâddhi manossa, saparo dhâddhi jin. Maso' ka buru makan, sokor è tanganè, pèra'. Dhettas è tanganè. Kan jin saparona berhenti, pèra'. Wah, èberri' sabulân, bâdâ tatangghâna kaulâ, ya Allah. Ghun sabulân èpènta powasa è sèyang. Bâdâ sè ngala' dâ'-adâ'na bân di-budina, pèra'. Tatangghâna kaulâ, appas 2 arè powasana, pèra'. Ètanya'aghi, "Ka', bârâmma, ma' powasana pèra' 2 arè?" Ta' rèngan ajâwâb, kan jârèya ghun pèra' lama'na pètra. Sè penting bâdâ, jârèya pon para rabu. Wo, saporana para rabu. Jhâ' ngoca'-ngoca' lama'na pètra, paghi' bilâ maso' ka alam akhèrat bân Allah, èbuntu' kalabân lama', ècabbhur ka naraka. Rèng-kerrèngan orèng sè ngoca' lama'na pètra, "Ya Allah, abdhina ma' èobbhâr, ya Allah." Allah adhâbu, "Enjâ', engko' ta' ngobbhâr bâ'na, engko' satèya ngobbhâr lama'na pètra, ya Allah." È dâlem bâdâ orèng para rabu. Karè ngaresseng, karè kastana ka'dinto. Nakal bâ'-abâ'ân. Tadâ' sè bisa èandallaghi. Powasa ta' bisa kalapar. Ngandallagina sodako. Cerrè'na karèkèt 27 karat. Cè' mon bâdâ ambon ngaman masjid è bârâ'ân nèka. Èceddhuk, èsèrèt, beddhu. Ma' saèbu rajâ ghâllu. Buru. Èpabâli sabâ' polè. Nemmo 500-an konèngan èngkèker, Pak. Empèr palaki engkarettèk nyellep ka bibirna mlebbhu. Èsowèr bân sè ngabâ' amal. Èsarè-sarè ta' ètemmo-temmo. Sè nyèyarraghi tungkat ngoca' kalangkong, "Pajhi, mandhârân ajunan maso'a ka sowarghâ bân salèbbhâr-salèbbhârrâ." Sè 500 rupiah ghi' ta' ètemmo, du'ana bân bapa' ka sowarghâ. Sè nyarè ngoca', "Jhâ' jhân-lanjhân du'ana, 500." Ya Allah, apa yang akan kita andalkan? Ibadah ta' osa èpèkkèrè, powasa ta' osa kalapar, bân sodako cerrè'na 27 karat. Apa yang akan kita andalkan setelah kita masuk di liang lahat? Èpalodhâ mèrèng bârâ' di Baitul Wahdah, bungko katèdhi'ân, Baitul Zulmah, bungko di mana petteng polè kaajunan carè modâ. Nalèkana èsabâ' è kobhurân ta' bisa nangalè ka bapa' bân embu', ta' bisa nangalè ka tarètan bân ca-kanca. Nalèkana polè kaajunan matè è kobhurân ca'èpon Kanjeng Nabi Muhammad, persis akadhi orèng sè karem neng è aèng, persis akadhi orèng sè karem neng è tasè'. Sè jelas orèng karem nèka bhuto dâ' ka pertolongan. Lantas siapa yang akan tampil, yang akan datang memberikan pertolongan kepada kaulâ sareng ajunan? Kaulâ bi' ajunan, Pa', Bapa', ngandallagina tatangghâ malarat, ngandallagina tatangghâ ta' kèra, tatangghâ tetangga yang akan mendoakan kaulâ bi' ajunan sèttong malem, pèra'. Itu pun tatangghâ ta' bhendher. Kadhâng mangkadhâ ataklil, jhujhu' kemmè, akemmè manjheng ngalpet è bungkana jhârtè para rabu, sè adu'aaghinah abâ' mon ta' andi' wudhu, mon ta' na' poto sè teppa' pasèra sè mateppa' abâ', mon ta' ma' na' poto sè alim, sè soleh-soleha, yang akan mendoakan kaulâ bi' ajunan. Setelah kita mati, bi'-dhibi'ân bâdâ è kobhurân, ana' dâteng kalabân pangaosan Yasin, ana' dâteng dengan pangaosan Fatihah, ana' dâteng kalabân ngibâ sadaka dan kebaikan. Beruntunglah kedua orang tua nalèkana bâdâ è kobhur, mon na' poto bisa diandalkan. Kadhâng para rabu, bângaseppo kita pada saat mangkèn panèka ta' lowasa, temmo ollè ghânjhârânna ngajhi bersama, èpon-dhâponnanna sowarghâ, temmo ollè ghânjhârânna sodako, ghânjhârânna solat tahajjud, ghânjhârânna alako bhâghus, ètolèssaghi bân malaèkat. Mator ka malaèkat, "Sapora malaèkat, kaulâ ta' pernah ngajhi lambâ' è dhunnya. Kaulâ mon nyonjhâng tatangghâ, kaulâ mon bâdâ pangajiyân mondhuk, ta' pernah ngajhi pon-dhâponnanna sowarghâ, majelis ilmu sadhâjâ. Kaulâ ma' ollè nèka, malaèkat. Sapora malaèkat, kaulâ ta' pernah tahajjud è dhunnya, ma' ollè tahajjud, malaèkat. Sapora malaèkat, kaulâ ta' pernah ngajhi è dhunnya, Al-Qur'an ta' pernah ngajhi, ma' ollè ghânjhârânna Al-Qur'an." Malaèkat adhâbu, "Iyâ, mon bâ'na lakar lambâ' karokong binti karomo. Bâ'na lambâ' lakar males, ta' endâ' alako bhâghus. Wah, satèya bâ'na ana'na ngajhi Al-Qur'an. Wah, kompoyya bâ'na satèya ngajhi Al-Qur'an. Wah, ana'na bâ'na satèya solat tahajjud. Wah, ana'na bâ'na satèya ngajhi è tempat pon-kebbhunan sowarghâna Allah. Saèngghâna è dhunnya ana'na ngajhi, katampiyasan kabhâghusânna èbâghi bân bâ'na, ka bâ'na bân Allah Subhanahu wa Ta'ala." Maka punya orèng towa kaulâ bi' ajunan mangkèn, kaulâ yakin para rabu, bângaseppo kita mangkèn sè bâdâ è dhunnya, molaè dâri bapa', èbhu, nyaè, kaè, ngettassaghi, na' potona sè hadir mangkèn è pangajiyân pon-kebbhunan sowarghâ, mangkèn èpabhunga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin. Anapa ma' èpabhunga? Kaulâ yakin para rabu, karna dhâ' dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad, saongghuna amalla orèng odi'â èpatao ka orèng-orèng sè matè sè bâdâ è kobhurânna, molaè dâri bapa', èbhu, nyaè, kaè, ngettassaghi. È nalèkana bapa' kita bân èbhu kita nangalè na' potona alako bhâghus, istabsyaru bih, maka bhunga ca'èpon, "Alhamdulillah, ana' abdhina ngajhi, ya Allah, kalangkong, ya Allah." Saèngghâna kabhâghusân ètorèsè ka bângaseppo kita. Tapè sabhâligghâèpon manakala bângaseppo kita ta' nangalè na' potona alako bhâghus, sè bâdâ maksiat, dhusa sè èlakonè, maka menjerit-jerit è kobhurânna nangès. Adu'a ka Allah, "Allahumma la tumithu hatta tuhdiyahu," ya Allah. Jhâ' pamatèyaghi na' poto abdhina sabellun ajunan aparèng pètodhu taufik hidayah ka poto abdhina, ya Allah. Mala kadhâng bângaseppo kita sè bâdâ è kobhurân, kadhâng ka'dinto para rabu dosa-dosa, masalah-masalah, dosa-dosa dan maksiat yang kita lakukan, kadhâng ètangghungaghi, èpèkollaghi ka rèng seppo kita. Masa nèka bâlessan jasa yang akan diberikan kepada kedua orang tua kita, sementara mereka lambâ' sè malajâ abâ' malarat, ngalè'è tabu' malarat, musyakkat para rabu, perjuanganna, pengorbananna, serba gratis, ta' mènta namara padâ ka kaulâ bi' ajunan. Lalu kapan dan berapa gratisan kita untuk beliau para rabu? Sungguh kaulâ bi' ajunan na' poto sè durhaka, manakala ta' bisa memberi tanda jasa yang baik untuk kedua orang tua kita. Kèng menurut dan kaulâ, manabi bângaseppo kita mangkèn èpabhunga bân Allah dengan kebaikan kita bersama, rassana ta' cokop para rabu. Ponapa sè cokop? Betapa atamba-tambâna kabhungaan polè manakala kita sama-sama ikhlas bersama, kita istighfarkan bersama, ngèrèng totop pangajiân malem mangkèn dengan istighfar bersama, dengan tujuan mongghâ'â dârâjhât bângaseppo kita è sowarghâna Allah. Mangkèn mon èpabhunga bân Allah, moghâ-moghâ ètambâ'âna, tambâna, tambâna kabhungaan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malar mangkèn kobhurânna dhâddhiyâ kobhurân pon-kebbhunan sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paghi' manabi maso' ka sowarghâ, kaulâ bi' ajunan mandhâr èpapolonga bân bângaseppo kita è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng asareng. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wafiqni amalan maqbula. Ya Allah, sapora'aghi rèng seppo. pasèhattaghi sè bâdâ è kobhur, pabhunga'aghi sè bâdâ è kobhur, pabhunga'aghi. Astaghfirullah. Sambi ghâp-ghâghâp tola'-tola'. Sambi ghâp-ghâghâp dhâghing-dhâghing bârâ-bârâ sè aghilin èpadâr kaulâ sareng ajunan sadhâjâ. Dâri pasèra asal muasal kaulâ bi' ajunan? Yakin tanpa bâdâna pelantara rèng towa duwâ' kita parabu, jangan terbayang bahwa bisa hadir ka alam dunia berkat jasa, perjuangan, dan pengorbanan beliau sehingga kaulâ bi' ajunan bisa urip sampurna pada kadhiyâ samangkèn dan. Sè ampon sèdhâ rèng seppo abdhina, ya Allah, jhâ' sèksa sabâb dhusa abdhina, ghi' odi'na lakona dhu berrâ'na kaangghuy nyokobhi abdhina, kaangghuy nyokobhi abdhina. Abdhina yakin ta' akan samporna tanpa bellâssa rèng seppo abdhina. Ya Allah, nyo'ona saporana untuk rèng seppo duwâ' abdhina sè ampon bâdâ neng è kobhurânna. Astaghfirullah. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ngèrèng sami pèkkèrè, ngèrèng sami-sami kaènga'è, ngèrèng sami-sami du'aaghi, sami-sami sadhâkaè sadhâjâ pangaseppo kita sè malem mangkèn ta' bisa along-polong bân bhâdhân kaulâ sareng ajunan. Mungkin bâdhi ajunan lambâ' ghi' kacapo' ka omorra, ghi' kacapo' ka sowarghâna, kita tidak pernah membahagiakan orèng seppo duwâ'. Bâ'-abâ'ân ta' pernah mabhunga ka orèng seppo duwâ' kaulâ bi' ajunan. Astaghfirullah. Mungkin kaulâ bi' ajunan namun ka'dinto tidak tersampaikan, bâ'-abâ'ân ta' pernah mabhunga, bâ'-abâ'ân ta' pernah membahagiakan ka orèng seppo duwâ'. Sè bâdâ kadhâng abâ' akecce', nyentra, aghârungngo, bâdâ sampèng, bâdâ sè bhâkal mokol ka orèng seppo duwâ' bhâdhân kaulâ sareng. Ngèrèng ghi-ghi jasa-jasa beliau sè mara abâ' mereka malarat, seorang bapak alako kursi, Pak Lepon jhâ' bapak alako, siang bâdâ tempat kerjana, kadhâng bapak tembus sampè' malem alako ta' istirahat sakalè. Beliau berkeluh kesah, kadhâng ègir-gigiri menjalankan apa-apa. Mereka jalani dengan ikhlas, ta' pernah ngamerta napa-napa ka kaulâ bi' ajunan. Sèttong sè arep pèra', sèttong sè arep kebahagiaan. Belum lagi jasa èbhu sè ngandung kaulâ bi' ajunan sanget. Juga melahirkan kaulâ bi' ajunan sampè' nyabâ yang Al-Qur'annya. Nyapa sè penting ketika ibu kita mau melahirkan oleh kandungan Allah. Terucap dari bibir yang mulia, dari ibu kita, anyo'on ka Allah, "Sallim waladi. Sallim waladi. Salamettaghi ana' abdhina, ya Allah. Salamettaghi ana' abdhina, ya Allah." Nèka sè èpènta embu'-embu' polè ajunan. Mon bâdâ patabaran dâri dokter, rèya mon ana'na salamet, embu'na matè. Rèya mon embu'na matè, ana'na salamet, maka èbhu mèlè, Dok. Tinggal kaulâ sè matèya, salamettaghi ana' abdhina, ya Allah. Betapa mulianya ibu-ibu kita, detik-detik mau melahirkan, nyo'onnaghi kaulâ bi' ajunan, salamettaghi ana' abdhina, ya Allah. Maka dâri ka'dinto, ya Allah, abdhina mangkèn along-polong sareng jamaah abdhina. Jhughân èsalamettaghi sadhâjâ bângaseppo abdhina, ya Allah, sè ampon molè è alam barzakh, sè ampon molè è kuburan, ya Allah. Karena abdhina yakin tanpa belas kasih sayangnya, kaulâ bi' ajunan yakin para rabu ta' akan samporna odi' è alam dhunnya. Kan bânnya' samangkèn ana' èbuwâng è tempat sampah, bâdâ ana' ècegghel bân rèng towa embu'na gara-gara ta' ghellâ' makanè. Ghellem manèka mon terjadi ka abâ', yakin tanpa belas kasih sayang ibu dan bapak kita, kaulâ bi' ajunan ta' akan samporna pada saat mangkèn. Akankah segala kesempurnaan kita raih bersama? Akankah segala kesempurnaan kita peroleh bersama? Kaulâ bi' ajunan akan mengabaikan mereka begitu saja. Rèng towa duwâ' kaulâ bi' ajunan dengan hati yang bagus, ta' pernah mendoakan rèng sepuh. Sadhâjâ bângaseppo kita akan sempurna bersama Allah. Amal kebaikan maka kunci Allah. Malar manjhâr kuburanna, dhâddhiyâ kuburan bungkep dengan sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagi moghâ èpagolonga è sowarghâna Allah. Pon bângaseppo kita sareng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ampon langkong sajjhâm lagi. Mungkin ka'dinto sè bisa sampayaghi bhâdhân kaulâ. Atas sadhâjâ kacamporangan ator, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung leresèpon. Wallahu waliyut taufiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين، حمدا يكون رضا ومرضيا عند رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت العليم بذنوبنا فاغفرها، وأنت العليم بعيوبنا فاسترها، وأنت العليم بأمراضنا وأسقامنا فاشفها، وأنت العليم بحاجاتنا فاقضها، وأنت العليم بما في ضميرنا فاقدر لنا الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم خفف عنا ثقل الأوزار وارزقنا عيشة الأبرار، واكفنا واصرف عنا شر الأشرار، وأعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا من النار. برحمتك يا عزيز يا غفار يا كريم يا ستار يا حليم يا جبار يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا وتلاميذنا من أهل العلم والبر والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الجهل والشر والضير، إنك على كل شيء قدير. بحق ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وبحق ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. تقبل منا بسر الفاتحة.